Wenn einer eine Reise tut, denn kann er was erzählen. Un manchmal, dor is al wat, un wi weiten ja, irgendwat is ja ümmer, bevör de Reis överhaupt losgahn is. Un so wier dat ok bi Fru Klevenow ut Böken. De wull nämlich ehr Verwandtschaft mal besöken un warrt in Crivitz op de Bahn nu vör dat Schalterfinster stahn. Un ok ehr Mudder is mit dor un denn ehr Jung. Ja, ehr Jung von 15 Johr. Se kloppt an't Finster un röppt rinner. Sie wissen, was kommt? Ja. Se kloppt an't Finster un röppt rinner: Twee vierte Klass un een för Kinner. De Iesenbahner puurt nu na: Wohen denn? Na Amerika? Nee, schriet de Olsch, dat warrt nich daan. Na Losen sall de Reis hengahn. De Iesenbahner kiekt tohööcht, he süht den groten Jung un seggt: För Kinner? Sall de Jung dat sien? Ja, seggt de Olsch, de Jung is mien. Dat is em doch woll antosehn. Ik heff ok dissen Mann allein, man dissen een, Gott sei Dank, veel Kinner maken dünnen Drank. De Iesenbahner maakt nu Wind. Den groten Sleif, dat is doch keen Kind. De sall doch nich as Kind mitgahn, de hett ja al lang Büxen an. Nee, Fru, de kost al vullen Pries. Nu maken S' mi man bloot nix wies. Se denken woll, ik glööv so'n Schosen. Richt sik de Pries hier na de Hosen? Wat hett sien Hoos dormit to doon? He tellt al för 'ne groot Person, he hett al lang Hosen an. Dat is nu mal Vörschrift bi de Bahn. Ah, dit is goot, schimpt nu de Olsch. De sünd hier woll al ganz kathoolsch. Ah, mi is denn ok einerlei. Mien Hoos reckt bloot bet an de Knei. Wenn so ans is, denn sien S' so nett un geven S' mi dat Halfbillett. De Iesenbahner kriggt dat Grienen. Dit wöör em doch wat spaßig schienen. Nu drängt sik ok noch Größing ran. Ja, seggt se klook, Herr Ieserbahn, dor mit de Hosen bün ik mit bi. Un neev is nu de Saak mit mi. Denn führ ik woll ümsüss na Losen, denn ik oll Fru dreeg gor keen Hosen. Riding on the city of New Orleans, Illinois Central, Monday morning rain. 50 cars and 15 restless riders, three conductors, 25 sacks of mail. All along the southbound Odyssey, the train pulls out of Kankakee, rolls past the houses, farms and fields. Passing towns that had no names, freight yards full of old black men, and the graveyards of the rusted automobiles. Good morning, America, how are you? Say, don't you know me? I'm your native son. I'm the train they call the city of New Orleans. And I'll be gone 500 miles when the day is done. Dealing cards to the old man in the club car. Penny a point and no one's keeping score. Pass the paper bag that holds the bottle. You can feel the wheels grumbling 'neath the floor. And the sons of Pullman porters and the sons of engineers ride their father's magic carpet made of steel. The mothers with their babes asleep are rocking to the gentle beat. The rhythm of the rail is all they dream. Good morning, America, how are you? Say, don't you know me? I'm your native son. I'm the train they call the city of New Orleans. And I'll be gone 500 miles when the day